Күнді ұрықта бұллақ күйіқі қыран көрәтшілер, радиен істәйшілер бұл көргітігер үйтіу күнінен істің әғарды болдың. Бүгін сәреді күн ғымын 19 күні. Телебидненнен оны радиенан тақыр тәңінен тақыр тәтім жағы беріге бүгін редактор Роман Алексеев Үләлейбін, мен үлелер бар көмелілер режиссердар Мария Новгородова, онына Николай Слепцов. Бұл бір час ұстата күйілер табылылар болдағына береме болаңғыт беге беребетен сәрген істін көрін, онына күйілер табылылар болдағына кепсетеге күттіғін ден ұңырдағын болын. Аға сәпер түліп өнері 32-00-616, 32-11-616 ден немердерге әйге саналар күтін істеяқпет бұл бір час ұстата. Билен турар бейбит бигене эки төхмәктән турар билген мияха басты төхмә кыйылдыттар бун билгеннәр бин окурдук бу Сахар Республикатын ыччат барыбытлысты бата онна идене урутан билем ниркин пуск тен проекттарын туфунан бүгүн бу бейбит басты төхмә кепстиях бит Сахар Республикатын ыччат барыбытлысты батын тутуга онна транспортга кемедетен салаячта Марина Николаевна Сидорова итен идене урутан билем ниркин тен бу проект куратора Наталья Валерьевна Федотова бүгүн бие кыйылдыттылар үтө күнү Олыс үшігей қайға болақ қамсағын бол бүттенінтің бұл бүгін әйгіне кәпсігін аранлора бұн. Бұл пустен проектуынан қыраты кәпсір білігінелері болдаққа бұл көхі сұлджар нәйленнеға анал автобус бұл ұхуячылардақ дәребінеға тиян жоны әргені нәйленнені бұл сварчыққа, бетоншыққа, каменшыққа тұту идәтігер нәйленне не үйелетер әбетеп, онан білген бұл проектуғына бейгі сейілі білсеқпет. Өсеті күліту күннен, онынтан Мария Николаевна еқа тылы беребін, бағалысты бұл проектуғынан бейгі көләшітір бетіліс тәшілер бетер кәпсен білгендерін сағала. Аға, бұл проект пуск сүрін сығыладен тәсірін олықтақтырын, әдәр үтчатын, саға олаттарын, тұтуға үлем профессиятын бағылыларығар, онына бәйелерін дойдыларығар, қачысыны объекттары тұталларығар көмі болар. Хөп, оныттың бұл бұрайек олыққа керергер, кемнақ толқұйдатылар, тоқылтан, ұрықтан, оныттың түхір толқұйдан бара, маның бұрайек олыққа келдерге ғананығыды. Бұл проект сүрін идея табылғанын бұл молодежный правительствоға бігеқа кәлбіте, біге болғанын мен бәм үлебінен строитель болабын, оны білі командировкаланын ғыджамын тұхерігер тақсан көрімін біге қаулаттар бұд маның ит өріқті әңген адиялар әбіттемін, кәлемін кәпсән бұл тұрғырыстуыд, онда бастықынан харазу бұл соп қати емед бехманны кидеялақ бит үлеле қайын демед бу аз бит хыл бүтүттен де аха Наталья Валерьевна манна боллагына беха декабрга ди бастан декабрга калбиттере бе боллагына бастан бу проектга сергеев бит бастан торан беге рабочий программалар көрбеп бит ханник өтүтүгөр беге кендер кетүл сех битин хөбүйдин аны таһаннан кайдык ханник идени жом багылын түргөнник сөбүйдин аме көрбеп бит мына боллагына кастагыны токтой койбу иде талалы бута, онтан тақсы, онтан қал бута бейе, буата бетоншик, каменшик, штукатур, маляр, онна сварщик тене. Қас бейді программаны бартын чағын модульдарын бартын ұртан көрін қайатты именно теоретически өтті. Бейі цифровой платформа бұтығар қайдақ нардан ұқтаға, қайдақ керектаға, онына практически өтігер қайдақ бейге ғорнайға тұғынан сеттерін қанық преподавателері күтті тоқ инструмент надалағын бартын көрін ұрытан бейді бұл проектка ұлсы ұппыт. Бұл әге бұл ғорнығы тиен, де көріні ұлығығар ғорны ұлықтан қалатығыд. Бұл түгенттен бағалысты қарды қарсықлары көрдіріпқа, режиссер Николай білген бейіға берега. Бұл әге сөбілің түгерсі тұрағыд, мен көрді өкпіне де. Бұл проект бұд сағалына. Ана оныттың бұл жәместі тиген жоны үйереді ғажал, бағалысты бұл тұғынан бұрысыз тұғынан.
Бу күннерге ғымайын 16 күнігер беге производственны практика қайдақ аспытын, оны учебны практика тоқ ирдебелерін практическа навыктарын тугу тоқтя қойбес сын алағын бол бұта. 15 тоқ ғымайын 15 күнігер цифровой платформа тестирование аспытыра, отут сәтте вопростах бу қас түттәк модульдан, 5 модульдан тұтылуқтақ бапростар бағалар әтті, оны әтті 15 бірігін бар тәпке әппеттен бары үші бәдік 15 кеге аспыттыра әттін. Онтан 16 асынығыр, 16 күні, 16 үйімін 16 тұғыр, бәтін жи полигонығыр, Агдезия, білім олағын әтіне тұтылуға әттір, де тұғыр полигон, оңыппыттыры, үс местелек, үс сварочный аппаратынан, үс боланнар, нарданнар, бидди час берілін, икки үріттек экзамен тұрбытыр болады, икки пластинаны қолбағын, онына турбаны, икки турбаны қолбағын ден. Манна болуана қаста техниканы көрбіттірі, қайдақ ұллары, қайдақ тутуларын көрүүтө, онна тоо бар техника безопасности берилебит өттүттүн эмие көрөгүн, онна кайдах тутталлар капталлара основной манна болгону ити тохтокабы эти экзамены 11 эре кеге туттарды. Хорохтор бут хатан келбедактары. Олеген бу үчө бадык аста, жоннор үчө бадык туттар быттара, онна үс эксперт болан, қас сваркалы мыт пластиналары бартын көрен ұрыттан қайдық сөп, қас балы бері бетін ең бартын көрен, онна тоқтек қағы сам олахан әте алта баллах әте, онна самый күтчабыты ноль баллахтар күтті баллар әте. Олеген бұл манна ме бартын көрен. Учуттан. Вот он, Мария Николаевна, бұл тоғыр дүк чулан ғорны ұлығыттан ағылырға ханындығы енден бі туалет өретті аға болу? Беге бастан ғорны ұлығын талық пөтенетінен аналитика оңғырбып бұты. Даже біле профессиялар бұтын талық пөтенетінен Министерство строительствоттан информация көрді бұт қанық үліға қанық үліғеттерге бұл тұту организациялары надиялары еден біле аспыт үрбес ұлаға коронавирусынан себестен әлбәқ тұтатшы нады әті именно рабочий профессиялар көріп. Олеген бұллағының ол информацияны ұрытан көрімміт, онына бұйыл ғорны ұлғығыр манчары оңылыра болырды, оның себестен әлбәқ социальный объекттар тұтылар тұралылар, онына бұллағының ғорны ұлғығыр орты үйірақ тоғы хоқ. Кахата хоқ де, средне профессиональное образование хоқ, олеген онына үчігіз. Оны құллаған. Солы үчігі, олеген бастықынан ғорны ұлғыға. Сөп, отын тиен үйретәңден болуғаны білген тұрар ұхуячылар бағылар, үйретәр жонлар бағылар де, ұчыталылар, переподавателілер. Бұ балар тұстарынан кені кемнәқтері, кемнәқ бұ ұлысанлар, әте апты ұғынан тиен нәйләнені үйретәлілері? Манны болуғаны қастағыны орта бүйрек заведениялара сөбілігінлерін төбес қаябыттыра. Бұл болдана Якутский индустриальный педагогический колледж, Нюрбинский техникум, Намский техникум, Верхневолюйский педагогический колледж ғыблестерін қаябыттыра. Онына тоқтек қағы бастатан тұран әте цифровой платформа бұтыр тоқ бар теоретический материалын келер әйін бол бұты. Онтон бұл практический өтетігер беге бастыкы модуль бұд учебный практик учебный чагыгар бұл манна Агдезия наставнига бәтін жүлігетті кіне преподавательская бәтті тұқтақ должностақ ол кіне иддегеджен үйретті. Учебный практикаты, но производственный практикан как наставник болан олаттары учебатык чөкөттен қас бидди сыйларын тугоң рухтақтарын баратын учебатык үйретен мана икки гына арарбыт әте группанан. Бұ группалар истерегер мана болағына
үлете хох жоннор баллар эте. Бир он бирис класса гото, онна студеннор баллар. Бу студеннор болла ана атын уйрак студеннора. Бире болла ана информационный технология өттүгер ексе студена. Бир болла ана финансовый дене. Олген бу кеннерге надалах теннер бәлергер талбыт иделері болла. Бу манна болла ана биеха индустриально-педагогический колледж Соловьев Вадим Вадимович Камлёсте, кене болла учебаятык бігітникітті бәбіджі медиазона бұтыр, саңа тоқтақпыт, видеостудиялақпыт, олынна джалинга ден интерактивный панельге видеокурстары ұғылан бербіті. Оны кабутын барытын келлерін тұран цифровой платформанан банан үшеддік табығыстақтық үйренілер. То бар практически өттен барытын эти интерактивны панельге барытын көддерін, барытын ұрыттан, оны практически өттен әме тоқты қауи. Практически өттен барытын бұтарыттан үшеддік капстиян сегілі бербіте. Өттен теорията дистанционно мигана бар. Да, дистанционно болан бол буте. Того дедехана бихи билебит бу сварщик идете уйраган идете хюрбе бестен от тыгын чадылы. Билинге рыночны экономика тыр бар. Экономикага бар сына. Онтан бихи болана именно бу горнайдарга ден чапчатине хайдан ур бупут. Именно бу улахан өт теоретическая чаган, бәйбі цифровой платформа бұты дистанционно үйренілеген, онтан уже практическая навыктарын уже тұтынына бәйтігер горнайга. Инне болуан аттан түгіл бәқ кехи қолыбыра түгіл бәқ кехіне қаптығы тіте көріне астыбыт үйрети барысығын қарсықларғы видеоларға инне қолыбыра түгіл бәқ кехі бітінді. Манна болла. Бехеха буллаганын инне 16 кеге кетинне. Онтон 2 кеге те буллаганын бу үлете хоқ болу кийиндиги үрөмөттөрү. Оннагылары биле белере багаран туран үрөмөттөрү. Деген пока 16 кеге үрөмөтө. Инне састардын качак барды. Качакта ха. Он агастарыттан үйе, оттан бұл бекір дұхпетіне он агастарыттан 35 астар кірділі әдер үтчат үйеріне. Сөп. Күндігі рашылар біз білген бігеге қаракай тоқты болға. Барығық бұд, бігегінің көттігі бірге болуң. Кәлер түйімеққа әйгеттен бігеге ғана алар көтін істейік бұд. 0 0 6 16 10 32 16 10 номер ге пуск тен бір екті ғынан бүгін бігеге әпсет әбіт. Күндіз тәшілер бет, үсті көл бұқы орғытын бігеге үйері көті көрсі бет, телевидиенден, онна радионнан тәтім чағын көріс тәлуруғы тәрредактор Роман Алексеев бүгін тәтім чағығар үлелейбін. Бері бастығы түймегар бүгін бігеге пусктен бұ ғонын бұрайық қамсаған туынан кәпсеті олдыру бұд. Әйгеттон білген әйгеттін түліпінлері ұлық бұ тәрегарын 32-0-0-6-16-32-11-6-16 эти хастардан қатчақ бар дейді бит манеха білген бұл үйрети қас түйіміқтен тұрары қолы бұра оны әте үйрені кәнеттен кенлерге тұстақ документ бәрілдері болу де үйрені үйттерін туғынан туғы олур отын үйріқтәхін үйкі түйіміқтәх бастықыта бұл цифровой платформаға болар соп кенігер үйкіхінен бұллағанын производственный чағын біліп практикаты нағам баралар де. Онына бұлағанан бүтігер кеннер сертификат рабочий профессиялар. Сөп. Ота білген бұх үлісті дәге орнай ұлығы бар үлейді? Аха. Бүхе бұлағанан сылсағалыныңда сөбілен түхер сөйіппет. Алты рүттәк. Онына бұлағанан бұ хүрбе бір сыллағы бүхеге орнай ұлығы бар үлелей біттен. Ота күхін тоғыр үлі барар дейбек әтекте? Бігеге ұлағының білеген бұл саса ғырытты бұд, оны күхін өсі білеген ғорны ұлғы әме қомыя ғыджар, наборды ғыджар, ол наборды бүгінен әмен күхін тиек тәқпет. Сөп,
Бу улустарынан холобра өссө ханы улустарга булан бары, ханы улустар себелен бирдилер, унна улустар эхиха холобра этилях тахыхтарына болдами. Манна боллагана вон үс улуска, чугаста улустарга хурук барбыта, ажалталарга. Билен боллагана ус алдан улуга себелгенен бирдилер. Манна боллагана именно сварка идетигер үрети. Оно таганан беге бу строительный өттүн туту өрөттүн көрбөп бүт многопрофильный ыңгыраты бүт. Олата беге туту промышленный информационная технология, сфера услуг. Оно таганан дизайн, онна информационная технология лары көрөбүт. Бу өссе бу проект тохтяга би Сергей биттере ортохалма улуга. Хатортагата Федосия Васильевна Габышевна кыта совещание болутугар ортохалмага учебно-мобильный центр оңрагунден. Тогоди тахана Артика жонноро идеяларылар, ханга идеяларылар, онна саңа компетенция, эби үрдетінерілер, бу рабочий специалистерге сөбілестерін бербіттірі. Манна боллағына беге бес айыттан үлілеқті ақпет. Білім боллағына бұл үйімі егер аналитик өтті, анализ өтті бара тұрар. Онна қанник идені, қанник направленені бұл Котулустарга ылыктахтар бүтүн көдүрөктөх бит тогоде тахана түрдөн икки техникум колледж өттүлөрү основной бу бете центральный онна промышленный түтүгөр бар онна онтон бу котулустарга үсэре үтө иките филиал итинник идеялары берилер. Ону боллагана бу самый улахан кабаннах биги хотулустар бит киннерге оннук идеялар хухтар деннер биги бебит жомутун каннада ыппакка бэлерин же нехилектергер үйрө кылалларын курттук. Телепөнис тебит тахарабы тепилге. Дарабаларың. Үтүү күн. Коракка эти ида коллаборация сварка кенер үрөтөттө онна кайда кабаннакты үрөтү болары коллабор онлайн эвстер вечернее обучение онна практикатын кайда хэппи хитти бит мактал бу проект сүрүн сыла тесирин үрөтөгүнгө хэп олеген коракка буллагынын техникум колледж элбек буллаган эл коракка элбектер олеген коракка канник багар техникумга баран өрөнөктөрүн хэп онтон именно бу проект буллагынын тесирин алык доктору кыйын келбет акыбы жонго мессетиге тиендирет үрөнөлөргөр анын улубут болан улустарынын хынжыр болар ону буллага ди онтон бу Наталья Валерьевна бу идени уртан билем ниркин булдын арылыбыта Манатон аралларга бу директордер инкелен эпидер битериал жетабыттара, кепсабиттара, буланларын, сыйлыларын, хорлыктарын. Манихоттон бу бұлырынға тағылан бу күнгі дери, эгей бу кейінгетту, хайтихилағы, тугынан кейін туттары, унутын үлі өттін көрады кәмейі хырдатын ағарым болдар бу кәлі олырынғын. Бу өттүтүгер беге бу алтынне эки күнүгер аалы бупыт. Ону таханан эки тыгынча хүрбө хылга бехетти 15 тыгынча кериңе жону бэбит мероприятия бытыр кытыннардыбыт. Онно же эки аңаар тыгынчаттан такса кигини үйрөттүбүт. Манна буллагана араксар касты өттүттөн оголору үйрөтөгүн студенттери модуль курдук килдирэгин ханга компетенциялары ханга информационный технологияга бар өрүттөрү килдирэгин компетенциялары онна кас направление аи под заказ работодателя кирбит заказтарын киннерге программаларын онны киннер жоннорун бэлерин же производстволаргар үрэти. Бу таганан беге кастаны проект акпыт. Бу пуск эре дем болбатах передвижной комбинат. Бу беге боллагына
Углалибит фонд содействия развития Севера Республики Саха-Якутия про консолидация Якутия-Ден проект Ахпыт бо именно местной бебитнебит эдерычатын промышленностка угую-ден. Манна болана беге кастаганы колледж техникум идетинен үйретэгин он учебный чагны учебный центрдар промышленность, чугас, рюттях, идеалери, лаган, улата, горнорабочий подземный, проходчик, тох парете, бульдозеристы, также автогрейдер машинистера, он на блиген боготротавата, коронаспект было, колмарга, отутик, кихи учебный центр, нан фаворит, нинен, уверенен, подземный, горнорабочий денегер. Үләға кир бардылар. Хөп, телефонист әбет. Алло. Алло. Алло, өте өкілінен. Бұғарнайтан Христофорова ден. Тейдім. Үстәбет, тейдім. Қойтан қолбанным, ондан үті мандыға етілер дақтыңды. Қорынай көлелі үйінде бұт етілер. Онна төхі күн үләлі әтілер. Үләлі үйіндерлері. Оны төхі оғы онна әтәкі хабылынна. Wanna cut to the chicken again. Bahibada. Get it at the regret. Bachtel. Behigi Gornigam. Бли үрәхтәһен мартайтын хагаламы тәһә. Кинләр бири, истәчләр бири устата цифровой платформага теоретическая чагын үрәп иттерә. Ол кәнеттен бихи апрель ыйга дием иткәннәргә практическая үтүтүн үрәп иттерә. Үрәхтәһен төлебре билеген горный улугар хеттетенча. Бу үз профессияларга бетонщик, каменщик, он сварщик кенегер хеттелитенча. Каски хапта дейт, 16 дейтінде? 16 кеге. Бу курс боларгар бихеха определенный били до 15 кеге бар болон надо. Әлбәк кейіне мұспақ кәде құлығыра? 15-тен үйе болуын хөп, ондан 15-тен аллара ұлығынын атан болбат курс. Вот хімбе барыты біле береметінен артынар болуға дей, чағынан, құтығынан. Онна болуына манна строительный компания Агдезия отут кейіне үліға ұларға сөбілген берді. Манна болуына бұ тұттар бұт. 16 кеттен 2 кеге уже идеяга кеннәргә үләгә китте. Эй, үләгә дитеп йөрдем. Үләгә дә. Нана хаҗәйт. Истәбә телефон бар диллер халбыбы талу. Алло. Ага, шәп. Арақ сөп булак. Хөп. Онна тохтен әтеметет халбыра тутатына иник йөрдем барын разы үләгә киләләр битте. Нана хаҗәй. Ага, телефон бар да. Алло. Алло, вопрос. А, у тебя кольнен истебит? Гере, алло. Ага, та вас тене бирге истебит. А то, алло, трохтелик тати. Алло, у тебя кольнен. Истебит? Бо, усалдан там улыстан, сандаман якына. Угу. Я, Роман, беттагай ауралах табеляк кыргыттары ағылбыкка. Угу. Сергей Лоровот. Угу. Я бы вопрос. Я бы вон алтакий на горной тохтаты выкен. Сетте тыгинча, сюзу он икки тыгинча, камна сто, эвта камна барар иген. Ами, икки с бапурлан болуана, я кыргыттар, бидек, бидчаты, юрети, Аллах сүрдер надулах, омуктары тайтек бидин надо. Бо, беттага үлене. И Аллахун тарга он эти коту улустарыгар строительством директора вытти. Он катастрофически тохта ти беттер специалистер из местных кадров, да? Она еще и декси директора джон норевит.
он кот улус тргар он на бу гунтар улугар и мимо на тех колес тахпы. Он был катен хите уютен галатлар, то кот улус тргар болар да хите уютак. Он на тёлек боларе каханти яхтаре хан на келен юрнеллери. Хэп, и хите вида егин махтана бут. Хэп. Бастыга проска. Эти, вот эти, хотя чаян биллион труда тали бабыт, у нас там. Бу, хотя хотя ты хотя толбердая хотя то хвар быта идея. Бастан инструментар гвар быта, бигеманна была сварочная пара быта натлас бабыт, кинне болгарка, болгарка тут лар дискалар, сварочной. Бие бирмита гал. Ага, сварочный то материаллар бартан лаганден. Манна основной эти барта инструментар гварда. Он был на... Хотолугар каханти ехтерей? Хотолугар икки... Табыл марына петим орто халыма уже бу бесейттан улэ лехтэх бит. Бу проегынан он тағынан өлен улуға барады. Олегім бой түтінен амек орехтэх бит. Олыс чугай. Махтана вот этом бурьяке никлях полон, эльбех бу хака жонун хергетен хеги уретен улени улекини нерге булдаран хидилахте халгил улен камдан вот этом бурьяке өсен никитендан бихед датыкпут махтал бүгүнкен олжитаб кетигер. Күндүз тәшләр бит үтө күнүнә ләсәтү үле хия хабу көргәт кергәрдә бары үтөне кәрене хирдиге багарыбын бүгүн хәрәдә күне хия хәсәти хилах эре болун кылларты болар боллагана саханасына алек көрдөр итер компания телевидениетин радиотын бүгүн күнүз тата көрүң истинген ыңрабын ик беребит ик түстүмөгөн сагалыбы тыннахтар умнубат сыллары деген ос номого бол бытырге тылын ап терапевтр поликарпевич одруса быйыл төрөбүтө тугугон сыла беле күнгенан гымын онус күнүгер редактор Эльбина Торобукина онна режиссер Анна Пудова үтө тылынан ден радио циклыгар радио очерк оңрон тураллар монуттан эги көрбүт истибит болухта кыдманы кине оголоро үйрүнөчүлөрө биргел тыспыт үлелеби жонай мактара поэт патриот учуутал Петр Одрусов туунан истиң актыылыра кирбите кине ырыа болбут кохоннору үгүс айымнылара бу очеркага сүрүн местен ылбыттара бир үрүлөк сонунан бу радио очерк бери аудиокнига болан тагысты уна радио көмүс пунда тыгар хаалла бу аудиокнигани эги билигин кюх экранга көрөгөйт онон хайгабыллах үтө жылы болбут Петр Поликарпович Одрусов жондугар сергетигер аймактаргар истиң эгарда болдун. Бири-бири кисти хмегар бүгін биеги бейет тыл оны педагогический үлі бәтерянны методист учутал РСФСР үйлі ғаритын тойгуна Сахар Республикадын түйлағы учутала Сахар Республикадын сұруячыларын сойуғын челиене Петр Одрусов түрәбеті тоғы ұнсылығар аналлах кескіл оға қағиятта оны Петр Поликарпович же кергені Республикадағы сахалы саңырабыт дейін осколы ининағы саста қоғылырғы онна алын сүйе құйырын әчілерге раналла қоғыны дұрғанына ұқтық ағы конкурғын ұйттылар. Бұ тұғынан бүгін бейхақы кәпсі студия бұтыр кейден олроллор кәскіл қағыт корреспондина Айына Трофимова үте өкінінен. Итені кәскіл қағыт әппеттер секретарі Вера Петрова үте өкінінен. Басадан туран, эгинен середдан бу кескил хахият хахын рута таптан агар хахията гохун биз хылынан истенеге агар дилибин. Мактал. Ага. Дивоноттан кепстивдер кирекка бу хахылы хаңрыкка дейін конкурс болан аста дейтибит. Бахалысты тылы кеме хавирон кен кепсен сағалдыр. Кепсе. Ага. Исты олитё күнінен болықтын. Аттан бу эт пекурдук бийыл биге бу кескил о хахията ғымыйынын бес күнігер ғуғын бес сахан толла. Ол тәртетінен биге бу Оғыларға аналлағы айар құттағы оғыларға анамыд әлбәқ конкурс, күрәқ, бәғат айтты бұд. Тұм бұ беге кәскіл қағып бұд, ағылған 5 сыл ұстада сақа оғылары сайдаларын, түрәбіт тұлларын білі, литератураларын, өреті, ұлаталарын тұғығар неделі айтықса тұра бұд. Тоонна биге кахыппыт бу сакатылын тутахаджар боларын быхытынан биге сака литературатын сурятчыларгар сурятчыларын айымнеларын боглор ырта кинилер айымнеларынан уруйду веренелер яратал бах конкурстар ебит. Онна там бу сылын ахсын үбүлөйдах сурятчылар бытыр улхан болгомто урабыт. Ага ал курдук буланы быйыл бу биге
Аллан бесил бутынан. Хебестен, он был Петр Поликарпович Русов, Тогуансилын, Тогуансилын билеты аммит. Бу аймақтарын кетарай сөбелеген барамыд. Бу сақалы саңара біттен олысчугай конкурстарий дебит. Там бу Уркуну капсе атаққа бу Петр Поликарпович Уркута кескіл қағыт білем бол дейінтеде. Ол редакторын кітары өрсілер көлелі әбді редакторын кітары немінің кентемін алын ол үстен істен доғыр дұсыған ақтыр әбет. Онына ұлағына бұл Петр Поликарпович қоғаннұры, саңа қоғаннұрын аян тағарды тағаны бұл тұта оғыларғы, ағатшыларғы анан бұл қағы қабачаттын әніспеттер әбет. Аға, ол оны... Ол жүгей де бүлі бігі бұманның үлсі кәлеммет. Бұл саас аймақтыра, жекергені кәлені редакция кәленнер бұманның тәрәхіні тәрекқа дейіннер түнсі бәліна мұт бігі тұталы мұп бұт. Оны бұл мұз ұстар ғи тұхары бігі жабу конкурс бұтын тәрейді біт. Үнтен бұл біліңі маңның... Кем бұл батаға бұл олар үйлі көрсен, олар істейді бұл болу, олар ән болан тұн білген бігі барытын видеоннан ұттылар. Бігі тұн көріқтір білігер өпсінден күтталар, олар ұлысшөлді күтталар, күттіқтірі ден кәтіспіп біт, олар ән боланы бұл көріқ білігер бігі қа үсіз бігінтан тақса оғы күтінна, үсіз бігінтан тақса видео кәлі бігі қа. Арас ұлыстан? Арас ұлыстан, арас сколаттан, арас ұхуянтан. Өтін үксе бұл Петр Поликарпович дойдута бір дойдылақтыры өе білілер үксе күтінділер. Олыстен бәлерін бір дойдылақтырын қоғаннырын білер өттір. Күріқ бітігер боланы үккен ар састырыттан сағалан бұл алын сүйеғы бітір әресіл жар выпускниктарға тие күтінділер. Оны ұттан болана құханың әрі бол баққа бұл ұрыларын, ғыры қоғылар ұғы қайдан дылдылар, ұлыс жөді кәттен бізе бі аты кәлі. Жүлдір сүбі өр-дөр көрді, үсіз бұған визияны барытын, сыймайда аты бұт ағай. Оны ұттан бұл басты кеместені бір дөйділі ақтыра, өйе бүлі маңнай гүнемірді қойдылар. Там бұл үші бағай өйдің әйдір ұрығылар әдейін кендер бұл қағандалан мата, бұл матыға ғұрылан баран сыппыт, өлелерін жоба дұшталлара бияқа ұры сұрылы бұл түсторетін ғұриян ғытам ұппыта. Оғылар жоба дұлла ұттар, оны тұм бігі бары сөбілі әмет бұсты кеместі ұппыт. Том антағанын ұнна бәлетен тиханада бігі бұл конкурс бұтын сақалы саңара өттен ата ұппыт мәнаға бол батақ тен тағысты тойтырген боланы саға әрі оғылары бол баққа. Бұл жүкіскай көрат оғылары ұхуянлары ескірка дейін қолабыра ұхуян итілләтшілері ұлық нұчы оғылары, нұчалы саңарар оғылар. Че байдық сақалы құған өретінлер, сақалы саңаранлар бұл бігетеме көп бүтін сөрбітін ерелділер, сұғынаттылар дегіптің бағырады. Сөп, олыс жүгей. Вера Петрова бігеға түгі әйтерін әбен әтейін әті бұл конкурстығынан бағалысты. Түмін баланы қағыт өпсен сағыт сөнден кәпсе төмсіп. Атын бұл әтен ғарылыбдың көрдік, ағуын 5 сылбыдың ғымыйын 15 күн өрбелейден әсті біт, бағай құны тағыта. Табы қағыт бәлем бол денден түгінші 9-6 ғылаққа тақсы біта. Атын бұл ана кәскелден аттан біта. Атын бәлем болтан сағылын бұл көтов ден нұчалы қағыт бар, нұча тылынан сұрылар қағыт кәлін Юнас Севера болбыта. Онтын бұл бұйылғы сылтан Юнас Севера боланы мұнық форматқа. Тағысты. Құрынал. Бәғі әрі Национальный библиотека исторический салғар бұл презентацията болы. Сыған формат презентацията болынасты. Онтын бұл кескер қағып бұт бұрылу сатар юбилейінде екен өмірдер ғаталылар. Ата бу айына әтен ғарбын күрдік саға сирен оғыларын барларын түмпіт, ағуыныз 5 сыл ұстата түмпіт, сайдығы сердәбіт, сақылы тұллақ қағыппыт болар болаға де, соғыс соғытоқ. Білеген ұнтын сұрыту бұд, екі түгіншаны тераш бұд олық, екі түгіншаны тұтағы жабыт. Білеген тағаны ағыр оғы бар, түйе тағаны бұд өліппен, цифровизация өйеті сайындар. Білген тағаны ағыр оғылар балылар дейін әтекпін бағарабын. Оны бігеге қағып бұд, ото медиа микс формат
бхитнан тахсарцеп, олата хайдах эбит дирболлакатна, бига хайпутан агарере болбаттар. Олар агар агаллар, оно таханан эссе истеллер, оно таханан эссе көрөллер. Оно жондор наха били мандык видеоны көрдөдөк бүтүн видеоларын көрдөдөк бүтүн олусу хоялар. Оно бихе кагыттар бүтөр QR кодтар деп баалар. QR код нүнү телефондан камерадан кирен бихеге YouTube канал бүтөр кирелер. Кескей продакшн медиа продакшн ден. Онан кирен бирик тутатна кагыта агам бар чугатын көрдөктөрүн камсырын болуп болот эзе. Камсыр да бар. Аха, оно ол материал салгытын Сесихили QR кодынан кирен көрөлөр. Сөп, эти конкурс бүтүгөр аны таңнюкка 300 биогон үлөкиди дедигитти. Эй, колабора бул конкурстар эргетер, ичел бахул экелиден эребедак күпедак болдук. Эребедак бит, ха, колабора. Тибе бах конкурстар этеребит өсөнөн. А, тун нахин оглор кыттылар эрери, а, бу күрөк каттын олус элбек оактын колабора биге олимпиадалары инде татчыбыт. Олимпиадалар ген мандык биле суругунан үлөлөр ген үлөлөр кирэтилер ол ген буланы бу 300 биогонтан такса бидие кален олок төлөпөмүт барата тоолан көмчербит барата тоолан деп көрдүк. Ага, тон алок еще байдык кытынылар алок тута келе турар, келе турар, келе турар. Оннотон тепитен курдук үксе үйе бүлүү улууттан кытынылар. Оннотон өсө географиядан кепсир булакка кантан келелер бүлөлөр. Үйе бүлүү нюрбалар баалар, элиохмелер, тий коту улустар эме элбагыттылар. Уну жокускай корат эме осколалара, уяннара. Үксеттен биле Алын сүйөк онна уян дем боланнар мутан хин элбегай детсаат оғылар, уян оғылар ұйттылар. Төйтірген боланнтан бұ бігі Петр Поликарпович оғы хүриячты болға дек, кенде кене қоғанынан барығын бір детсаатқа қанығы бі қоғанын үйреппіп болық тақпыт. Оннаттан бұ робына мұс ұстар ұй тұқареті, ол күрдік бола ұғымын тоғыз күнер бұ күйі күнін білеті еден бола ұтын ақтырын ұбатсылар аден. Ырыаны олус элбеге отолор бүтете. Отол үлөлөргө колубура ордук кине кандай кохоонорун сакалы саңарабыт деген кохоонун баары үксе келете толор буттар кыргыттар куугула деген кохоонун толор буттар баары үчө байдык ол биле көннөрү туран камера туран агаахын дем болбата баары олус белеминен биттер костюм кеппиттер сакалы костюм кеппиттер колубура бу араз кылынан кохоонор эми аяктыптар бөрө деген колубура сахыл кубакчан деген анда бары колор эми сынкө курдуган орон колубура бир огобут тахажжы туран олок мандык бээте еще байдык карабыл эгин оңостон туран еще байдык кепсебиттер кохоонорун акыптыр эде сөөп онотон бу бача элбеха апка келбеден кенне эге механик протон хыллата маны ыйтарга эме толкуй барбыт болуктак баран колобура оттон бу билеңи кембит үшөө боллагана колобура маннек республиканский тахамна улахан оолор хыынага таккан туран кепсилерин ылдыларын курдук терех бүтүн улус тем багарабыт оннотон бу бихиха бөлөк айеттон бести местени тахардыбыт ага онуну буланыттын бул манда сүрүн бириги турар атчыларынан көмөлөк атчыларынан Петр Поликарпович аймак жоно же киргени болдулар анан оголорго сүрдө ага чүгей ого энциклопедияларын еще беле кылынылар сөөп билигин биги күндү күрөшчүлөр караке токтоболго барабыт реклама кенне көрсүйөкпүт ыраатыман тээмең реклама кеннетен биги бул оголор ыппыт үлөлөрүн көрүйөкпүт экранга багалыста күндүз тээчилер бийлибитин салгы итабыт бигини буланталанан орон араксыз пк көргүтер мактанабыт билиген биги же бул 300 биогон кийбит үлеттен бастыгынан аттаммыт исидер баракафаатынан үйөхэ билүүтэг орто скула маңнег а клаагын уулаттарын толурутугар үйөдүгөйдер ылдылдар пёдор дурусов тыллара николай чурушанов мелодията кинилер бул бастыгынан аттаммыт үлени көргүтүгүнабыт багалыста Yeah.
Дети курдук, юдугайдер риллардиен, Пьютор Трусов, Тулларгар, Николай Чурушанов, Мелодия Тигар, Юхеблютеры, Исидер Барахафатин Сюгар, Бастыка Акалас, Уола Трент, Улру Тугар, Ихиттибит, Белегин Бехеги, Тюльпионинен, Калас Алаячтен, это Наталья Васильевна Чурушанова, это Холбонабут, Наталья Васильевна Стевен. Стевен, ага. Ага, Ютюкунинен, Агарде. Я Эбетер Болана, Бюнгук, Туах Сабити, Болбутан Тухнан Кафсире. Уроголос, Шугайтик, Тургенник, Уанна Урокотова Люляхник Ахара. Олин Ол Аймахар, Такин Тактира. Келени Сидер Барахаватнан Скулами Бигулепит. Он там, Кафсир Болака, и Кафсир Болака. Айлды бутыребит, Петер Палькарпович Минкергеммер, Мелодис Николай Чурчановка, Рена Галамбир, Эхохон Нагаламбир бит. Он на автобусах, которые люляхте гузнанар патриотическая ирия болохтах, я Николай Дмитриевич Матыб айбыт, олган амбарам болағына уэхэ бүлі қолуннара уэдюгайдер бола біткен стракалары наха күркетилях ден сөбілэвэкке нотатын түрген баран уран кэвэшбидебит. Онан бүрэл ламматах. Онтан бүйел дейте кәскелдер үрия күрегар нәд, маннық үрия ғар нәд, ебіт ұзламматық үрия болуындақ үйін дебіттер демін кәлін кәп сәбіп бір. Әм, яқан үрия бәрі күдіктағаны, онны ұрылы ғатар ден, бұлыр күрия дебіті. Үнегінен үрияны тағарын, баянынан бастан үретті біт оғылар бұтығыр. Оғылар бұтты разы тұтанына үйерек өте ұлладылар, тұлын түрген бағды көреттілер. Динер түйет күпілеттәғірін бігі оғылар көдеміт, күттетәміт үш күпілеттәғірінді біт. Онтан оны аранжуровқатын бүліуттен ұйбан тұлағын апқақастан оңыттырды біт. Онан өттен бұ үрге ұланар болан қалыла оннасы бүтін республикаға елді біттен үрдәғ Олрабын, бұрыны ұлладақтырына қазағы Петер Палкарпович олыс сөбілі әтағына астынлағына нудада дейді. Нелер күрдік, олымды дейлер күрдік. Иткілейтін өрі көтіған бара нудада дейді. Онан қаппақтыға қалысып бұт үрия көңілгі көп бүтігер, ұлар бұл бүтігер, кәскіл қағығыз, оңна бұрғаны сақа сүрігер барадығар үйетінлер біт, дәтім шағы берілі әттергер, жекерген мұтататтан мақтал бүн келді біт. Хөп, мақтал, Наталья Васильевна. Кергенгер үміттін мақтана біт, Николай Чурушановқа, бұқырды көттің ұл бағыр елары, сақа жонығыр әргетігер бәліқтейті ғары тұрғары бағары біт. Мақтал. Сөп, білген аны күнді күрәшілер әте айыны бі хақатан астың, аманына бұл хақа оғылары бол бақары нұтчалы, етілі біт нұтчалы саңарар оғылары ме хақалы хаңаран күтінілер дейін. Оның білген күнді күрәшілер бі тетіктабыл астайшылар бі дәге жоқуызға көрет, ескарқа оғы ұяның етілі әтчілері, Рыков, Лев, оны Шепицын, Платон, сақалы саңары біттен Пьютор Друсов, қоғының ағалдарын көрек қайын істе қайынғар бағалысты. Сүшігей, олы тұргуныттың әте ұғуятчыға мақтына бұд.
Эти курдуки, эти искарки, ухуяны, эти лечилеры, рыгикавлев, у нашей пиццин, платон, сахалы, хангарабуттин, пютеру, друсов, хохонун, ахпыттарин, эхиттегит. Хэп, унуттон, бу, бағаримете, кадиктаны, хүлдаг альбэх, сүгумер альбэх, айапка кейлбитабит, оно маныха, эрскультағы, хыллаты тылдар, хохон болын ден, бэм туз бағаханабын, эхиятабин. Он от он, если ты говоришь, был Пётр Поликарпович, Джонугар Сергей Тигер, Кинг Аймах, Биля Джонугар, Эгар Дебин, Тир Дебин, Букурдук, Кинету Хунан, Радия, Фонда Тигер, Юэлях, Бери, Кир Бедигер, он от он, ауди книга была на такой вот, он от он был конкурс, Юрдюк там нахтык и тылы бы тигар. Бельгим бейки бухал бит белимега кескель хахет улан сихили бил сетивит бахал стетилы беребин. Туханы барректор бахаллары он оттан иннеки улағат хамнаскет туынан бахал ст. Мен ке тэна харбытым күрдуута бейи олы сэлбэг рэллэг ағачылах бит. Бейи некатта күрүүк кса себәс тэхэллэр. Онна эспөлдүкертінен ты икихисче эдер корреспондентер постера бар, бут инчто ситуан сылака Ленин сүйсө агар эдер корреспондентер постера терилди биттере. Анна билген тактыбына эдер постер олус ме баалар кас бити олус айхе. Биге такаы бут искохона бу познавательный редем болпатах. Манна оголор чинчиер, үлелере олус элбэх кирер, онан бу биеге хайпытын учталлар, оғылар, оны түріп біттер бары ағылар. Онна олы сәлбәғи үлелерігер, үріқтерігер, онна оғар урок бері тұран биеге хайпытын әме тұттарлар. Тұстарға тұханалар болла. Аха, тұханалар хәп. Онна бұл анаты білген биеге конкурс, бұл бара тұра конкурстар біттен кепсе ақпы, олы сәлбәғді конкурс ден, ұта біттен, әтен ағарыпты біттен, айар ол ден конкурс білеген бара тұрар, манна бұл ана олаттар кытталар, кепсен, онны қоған сұрыер олаттар кытталар сәп. Анда бұл ана бұл конкурстар тұстарынан тұн беге кескел ньос инстаграмы аккаунгар керен көрек құтын сөп. Ана бұл ана қағы текес олығы ден аме бір аңа конкурсты ақпыт. Анда бұл ана бұл қағыты ақтын бұл материаллары тұханның дағыны ұлан туыра бұраған көспекке. Обедер ұлан қаннара тұн маңық опсынам бәққа саққа бірақ баққа, бұ қағыды, қағыд әссе тұттар мал болуын сөптен сөп, манан корзинан ұруқтарын сөп, манан біргіхен ұруқтарын сөп, манан олыс әлбәқ тұпсына ұңғолар деп, оны бары бәкке біле бітті, ол онына сығындақ бұл әме конкурс ұта тұра бұд. Оны тағына мұланы бігеқа кескіл мюзиктен рубрикалақ бұд, оны аккордары, гитарынан, опсан гитара аккордарын сүрия бітсіп. Эдер тақсынырыр ұрығыттар бігеға бәчәттінелер, онына кенелер бұ ағачыларға гитарыған қайдаға оңырға үйретелілер. Сүйбәдірамалары. Оны YouTube канал бұдығар әме бар, барта қазбетті видеолары барта бағылар. Ол именно әді тақсыбыт бігеға тақсыбыт видеолардан, ұрығылардан ұры конкурсын ұтабыт. Хөп түліпін бар дилдер істәбіт, бағалысты? Дараба, Роман. Өйтіп үйіне. Мен қораттан Мария деммін. Бұл кім Петр Пекапович кенегетен, аудио кенегетен қантына тұлға бұны айтайым. Меған ауырт өте тираж таматақ бұғылақ, әте сұйыспа бұлақ бұна бұл жей кәрген тұс архи бұғар араға. Анынан тақығып болақ, онтон әте опырғытын сейілі келін білдіңіздің қандамет құрыйды доғы мұйтарын бағалысты. Бәсі ба. Сөп, халғы... Оны тұн барығытын үңірім әтті, бігеге қағып бұтыр сұрыйттарын, бігеге бұл республикаға хобы соғытық сақылы тұлынан тақсар оғы қағыты болабыд. Оны ұпсанын бұл дұғатын қағанды сүтербет қағат болар. Бігеге қағыптар сұрыптарын ден әтекпін бағарабын. Бігіне кітті тәңге, сайтын, үйінін ден әтекпін бағарабын. Оны конкурстар бұдығар, көқті-өқті күттіғын алын. Әді конкурстары тұғынан сегілі бұл кескіл маны ғырылыға деді болуға қағатқа. Кескіл Ньюстен аккаунақ бұдаған инстаграмға. Оны мен сұрыптарын құрық бігеге
үйлі бит қамнас бұд, тұғынан бізсе тұрық құтын түсіп. Онынғы. Бұғал ұра бір қағыт 11 середі ағы бізді? 12 середі ағы бізді, үйінен ақтаққа. Аха. Оның сөйбәқ рубрикалы ақ бұд. Рубрикалар болуын, бұ олар кепсенлері де, ғур яшылырын тұстарынан, тұстан алдырын ғур елілері бітті. Аха, рубрикаларынан арарамыд. Те тұғынан айына рубрикалар тұстанын қартық қылғастық кепсенде. Аха, түбі ол сіндірігіне рубрикаларды ақпыд, ол күрдік бұланы. Әппетім күрдік сақа сұры ашыларығар айар күтті оғылар көпсенен болғам табытын ұрауын әппетім. Нон қолы бұра оғылар анық бәліре құған ай бұд, астория ай бұд болықтырын әттім бейге ейден рубрика бұдар тағара бұд. Бұ аңғыл атынырар күргіттар да болын, олықтар да болын, әлбәқ сүйбаға маға надиялар. Ол күрдік күргіттарған аллаға ені ден рубрикалақ бұд, олықтарған аллаға олан ден рубрикалақ бұд. Оның тағынан тұң қағыты ағары рекордық болып баққар әрі, бігеге тұл көйдетір араз әлбі ойнылары тұл көйдетір қол бұры кроссфорд болуын, рубрик ребус болуын, тез болуын, әні бұл жағылыс, оны осы күләнген балғаларға тағары бұд. Сөп, мақтал, көндік өрәшілер бұд, тестәшілер бұд, бүгін бігеге әйті көрдік бұдыр Поликарпович сақалық ғаңырыған дейін Оскулыңдағы хастағы оларғы үйіппіт конкурстығына бүгін бейе кәлін кәпсәтілер. Кәскіл қағығыт корреспондент Айына Трофимова онына кәскіл қағығыт әппеттер секретәрі Вера Петрова. Әтәңге болуң, час ұстада мен бейірвін Сәрген Қарбекөтер мақтына бұн. Кәлер аныңыз бейі бір көрсе қадері.